بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай дӀайоьду тахана, вай 43-гӀа дарс ю. ТӀаккха вай севцнера 149-гӀа аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахь боху: цул тӀаьхьа цигара дӀа новкъа девлла, цул тӀаьхьа цигара дӀа новкъа довла шу, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьаьж дина, аша и хьаьжжана манасикаш кхочушйинчул тӀаьхьа. Кхиболу нах а новкъа ма бовлара. АллахӀе гечдар а деха шайна, боккъала АллахӀ гечдийриг, къинхетам бийриг ву-кх. Ткъа шайна хьаьжан белхаш кхочушдина шаьш девлча, АллахӀ хьехаве, шаьш шайн дай ма хьехабарра. Аша шаьш шайн дай, тӀаккха ма хьехаварра, я кхин а сов хьехавеш уьш. АллахӀ кхин совнах хьехавеш а хьехаве аша иза. Нахана юкъахь бу олуш берш: тхан Дела, дуьненахь дика ло ахь тхуна, амма диканан дакъа хир дац царна эхартахь. Амма царна юкъахь иштта олуш берш бу: тхан Дела, дика ло ахь тхуна хӀокху дуьненахь а, эхартахь а, цӀеран Ӏазапах а ларде ахь тхо. Имамул БагӀавис боху, рахьимахуллахӀ: قوله تعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. قال أهل التفسير, тафсир ахӀлано аьлла: كانت قريش وحلفاؤها ممن دان بدينها وهم حمص. ТӀаккха Къурайш бара, иштта оцу къурайшцани бертахь хилла болу нах а, ومن دان بدينها, оцу къурайшийн дин лелош хилла болу, وهم الحمص, хьумс олуш берш бара уьш. Хьумса, уьш, и хьумс бохуш, хьумс аьлларш, церан и цхьа тайпанаш дуй, тайп-тайпана хилла долу тайпанаш. Церан цхьа барт болуш хилла бу-кх уьш дуьхьал. Ал-хьумс уьш оцу юкъа бохуш Къурайш хилла, Кинана тайпа хилла. ТӀаккха иштта оцу Къурайшу, Кинану цара лелош хилла долу динна лелош хилларш цхьаьна хилла церах. Оцу Ӏарбоша хилла болу. ТӀаккха церах и хьумс аьлла, хӀунда аьлла хилла? И хьумс церах алар бахьана хӀун хилла? Уьш оцу шаьш лелош долу дин тӀехь чӀагӀбелла хилар бахьана долуш. Хьимаса бохуш долу дош тӀера хьаэцна хилла иза дуьхьал дуй. ТӀаккха يقفون بالمزدلفة. Муздалифатахь совцара уьш боху. ХӀинца и Къурайша, иштта Къурайшийн дин лелош хилла болу цхьаболу Ӏарбой буй, уьш шаьш хьаьж дечу хенахь, вай хьалхо ма-дийццара, Къурайша, уьш мушрик хилла, и хьаьж дарана, и Ӏамал юьтуш ца хилла-кх цара. ТӀаккха шаьш и хьаьж дечу хенахь, уьш тӀаьхьаре дӀахӀуьттучу хенахь Муздалифатехь дӀахӀоттар боху уьш. Цара олура: «نحن أهل الله», тхо ду АллахӀан охӀла, «وقطان حرمه». ТӀаккха иштта, хӀоцунах АллахӀан хьарамера, хьараме дахархой ду тхо олий. «فلا نخلف الحرم ولا نخرج منه». Тхо хӀокху хьарам тӀера арадевр дац тхо, я хьарам оха Ӏад юьтур яц оха, я хьарамера арадевр дац тхо. ويتعظمون أن يقفوا مع سائر العرب بعرفات. Кхиболу Ӏарбошца Ӏарафат лам тӀехь дӀахӀоттар дезаш бацара уьш. ТӀаккха: وسائر الناس كانوا يقفون بعرفات. Амма бисина болу нах а хӀорш боцура, ша мел верг Ӏарафат тӀехь дӀахӀуттуш хилла. Оцу Ӏарафат тӀехь латтар, латта везаш волу хан юй, оцу хенан чохь хӀорш а, тӀаккха оцу Муздалифа тӀехь лаьтташ хилла, кхин ша мел болу нах а Ӏарафат тӀехь лаьтташ боллушехь. Шаьш лакхара хеташ, шайн куралла еш, кхиболу нахаца дӀахӀотта лаьаш ца хилла царна. فإذا أفاض الناس من عرفات أفاض الحمص من المزدلفة. ТӀаккха нах Ӏарафате дӀабахча, хӀара Хьумс а, вайн бийцина хилла болу Къурайш а, иштта оцу Къурайшийн дин лелош хилла болу нах а, уьш а Муздалифатера дӀагӀора тӀаккха. فأمرهم الله أن يقفوا بعرفات. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна омар дира Ӏарафатехь латта аьлла. ويفيضوا منها إلى جمع مع سائر الناس. ТӀаккха иштта цигара, оцу метта Ӏарафатера, ша мел болу нахаца жамӀе дӀагӀо аьлла. ЖамӀе дӀа а бахана, цигахь, цига цхьаьний цаьрца дӀагӀо аьлла. وأخبرهم أنه سنة إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хаам бира, иза ИбрахӀиман суннат хилар, ИсмаӀилан суннат хилар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цаьршинна. وقال بعضهم خاطب به جميع المسلمين. Цхьаболчара аьлла, цхьаболу муфассиринаш аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятан царна беш болу кхайкхам бу ша мел болу бусулбачу нахе. قوله تعالى, АллахӀан дош, من حيث أفاض الناس бохуш дерг, من جمع، أي ثم أفيضوا من جمع إلى منى. Цул тӀаьхьа оцу жамӀера, жамӀ вай хьалха хьахийра Муздалифатехь. Муздалифатера, кхин Ӏарафатера вахьа бисинчу хенахь Муздалифате боьду, жамӀ хӀунда аьллера, шуна дагадогӀу кхул лакхара аяташкахь вай хьахийра, цигахь маьркӀажа, пхьуьйра ламаза, тӀетта узан дера. ТӀаккха оцу жамӀера Мина шу дӀагӀур долуш цхьаьний. وقالوا لأن الإفاضة من عرفات قبل الإفاضة من جمع. وقالوا, цара элира, хӀунда аьлча ифадат, нах дӀабахар дуй, Ӏарафатера дӀабахар, иза уьш оцу Муздалифатера дӀабахале хуьлуш ма ду иза, оцу Мина дӀабоьдучу хенахь. Цкъа дуьххьара Ӏарафат тӀехь дӀа а хӀуттий, Ӏарафатера Муздалифате боху, юха Муздалифатера Мина дӀабоьдуш болу дела. فكيف يسوغ أن يقول فإذا أفضتم من وقالوا, цхьаболчара аьлла баха, масалан, цхьаболу Ӏеламнаха. ثم أفيضوا من جمع إلى منى, бохург ду аьлла боху. Цхьаболу Ӏеламнаха من حيث أفاض الناس бохуш дерг, ثم أفيضوا من جمع إلى منى аьлла ду боху цара. ХӀунда аьлча кхул хьалха и хьахочу хенахь иза Ӏарафатера Муздалифате ваха гӀо бисина болу нах царна аьлла маьӀна ду ма элира, амма цхьаболчара хӀун аьлла, Ӏарафатера ца боху цо, делахь а жамӀера, яъни Муздалифатера Мина ваха гӀо шу аьлла, и маьӀна ду боху. وقالوا, цара элира, и аьлла болу Ӏеламнаха, لأن الإفاضة من عرفات قبل الإفاضة من جمع. ХӀунда аьлча Ӏарафатера дӀавахара, Минара, оцунах Муздалифатера, жамӀера дӀавахале хуьлуш ма ду иза. فكيف يسوغ أن يقول فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. ТӀаккха муха ала йиш хир ю? فإذا أفضتم من عرفات, шу Ӏарафатера ваха даханчул тӀаьхьа, فاذكروا الله, аша АллахӀ хьахаве, عند المشعر الحرام, Машъарул-Хьарам йолчохь. Машъарул-Хьарам, тӀаккха, ثم أفيضوا من عرفات, цул тӀаьхьа Ӏарафатера ваха гӀо бохург санна, иштта муха ала йиш хир ю иза баха цо. والأول قول أكثر أهل التفسير. Дуьххьарлериг оцу Ӏарафатера ша мел болу нах царна ваха гӀолашний бохуш дерг, иза дукхах болу ахӀлу тафсиро аьлларг ду иза. وفي الكلام, тӀаккха хӀокху къамелангахьа, я хӀокху аятангахьа ала мегар ду, تقديم وتأخير. МаьӀна хьалха даккхар ду, тӀаьхьататтар ду. تقديره, цунах лууш дерг, فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ТӀаккха оцу хьарам болу батташкахьа хьаьж дихкан верг, кхул хьалхара аяташкара дӀа ма даххара дара-кх иза. فلا رفث, цунна марзо эцар дац шайн хӀусамненций, ولا فسوق, я тӀаккха Ӏеса хилар дац, ولا جدال في الحج, иштта къийсавалар дац хьаьж даргахь. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Цул тӀаьхьа шу ваха гӀолашне нах а ваха ма баххара, فإذا أفضتم من عرفات, шу тӀаккха Ӏарафатера дӀавахьадахча, فاذكروا الله عند المشعر الحرام, аша АллахӀ хьахавойла Машъарил-Хьарамехь. وقيل, цхьаболчара аьлла, ثم, وقيل, цхьаболчара боху, ثم بمعنى الواو. ثم бохуш дерг дара, иза بمعنى الواو ду боху, أي وأفيضوا аьлла. ثم أفيضوا бохуш дерг وأفيضوا аьлла маьӀна ду боху. كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: ثم كان من الذين آمنوا. Цул тӀаьхьа, хӀокхахь, иштта вара من الذين آمنوا аьлла маьӀна ду боху хӀокху аятангахь. Ийман диллинчарах а вара иза аьлла. وأما الناس فهم العرب كلهم غير الحمص. Амма нах а оцу аятангахь буьйцуш болу, иза шамил, тӀаккха уьш Ӏарбой бу, шамил болу Ӏарбой бу, غير الحمص, и вай бийцина хилла болу хьумс боцурш. وقال الكلبي боху: هم أهل اليمن وربيعة. Яманера РабиӀат тайпанах болуш болу нах бу уьш аьлла. وقال الضحاك боху: الناس هاهنا إبراهيم عليه السلام وحده. Кхузахь буьйцуш болу нах, нах алар иза, веккъа цхьа ИбрахӀим ву хьуна, Ӏалайхиссалам, كقوله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ма-аллара: أم يحسدون الناس, алар. أم يحسدون الناس, я уьш нахаца царна тӀаккха хьагӀ лелош бу уьш аьлла, хьасад йолуш бу уьш. وأراد محمدا صلى الله عليه وسلم, оцу аятангахь лууш верг Мухьаммад вара боху, нас аьлла нах бийцина болушехь. وحده. ويقال هذا الذي يقتدى به ويكون لسان قومه. Иштта цхьаболчара олу хьуна: هذا الذي يقتدى به, хӀара шена тӀаьхьавезаш верг, ويكون لسان قومه. Иза хуьлуш хуьлу хьуна шен къоман мотт. Шен къоман мотт бу иза олу боху. И бохург ду шен къоман юкъахь хьалхаваьлла вистхуьлуш верг. وقال الزهري боху: الناس هاهنا آدم عليه السلام وحده. Кхузахь буьйцуш болу нах алар, الناس бохуш долу дош иза, веккъа цхьа Адам ву хьуна, Ӏалайхиссалам, دليله قراءة سعيد بن جبير. Цуьнан далил СаӀид ибн Джубайрис, цуьнан къираат ю хьуна боху кхузахь. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس алар. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس аьлла еш боху цо. ТӀаккха بالياء, яа царна, من حيث أفاض الناس аьллачарахь цигахь بالناس аьлла деш боху цо. ويقال هو آدم, иза Адам ву хьуна боху, الناس аьлча вицлуш верг ма вуй иза. هو آدم, Адам ву иза, نسي عهد الله, цунна дицделира, Далла йолу чӀагӀо йицъелира цунна, حين أكل من الشجرة, цо оцу дитта тӀера стом биъначу хенахь. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا عبد الله بن يوسف، أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: سئل أسامة وأنا جالس: كيف كان يسير رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع حين دفع؟ ТӀаккха Усамас боху, ша хиъна Ӏаш волчу хенахь, سئل أسامة, Усамага хаьттира боху, Ӏурвас дуьйцуш ду иза шен дегара, шайн дас элира аьлла, ша хиъна Ӏаш волчу хенахь Усаматига хаьттира, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха дӀавоьдура, муха дӀагӀуш вара иза في حجة الوداع, цо тӀаьххьара дина хилла долу хьаьжжангахь, Ӏадика ярна хьаьж ду-кх иза. حين دفع, иза дӀаволавеллачу хенахь, دفع бохург, أفاض, دفع цхьа маьӀна дара-кх, иза оцу Ӏарафатера дӀаваханчу хенахь. قال, цо элира: كان يسير العنق فإذا وجد فجوة نص. Делан Элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀавоьдура хьуна. ТӀаккха يسير العنق, Ӏанакъ, Ӏанакъ бохуш дерг, оцунах Цхьа юкъ барамехь, дукха сиха а ца воьдуш, дукха чехка а ца воьдуш, юкъ барамера боларца дӀавоьдура хьуна иза боху. فإذا وجد فجوة, тӀаккха оцу нахана юкъахь иза цхьа паргӀат меттиг карийча, фаджва, иза, хӀоцунах еса меттиг ю-кх иза. Еса меттиг ю иза. Масалан, я طريقا واسعا аьлча муха, шуьйра некъ шен карийча, цо хӀун дора? نص боху цо. نص боху, أي أسرع في سيره, сихлора оцу меттехь. Некъ шайна шорбелча сихлой дӀаводара иза. Амма нахана юкъахь, оцу дуккха нахана юкъахь волуша, тӀаккха юкъ барамехь боларца вора иза. قال Хишамс боху: والنص فوق العنق. Насса, насс бохуш долу дош дуй, иза فوق العنق, Ӏанакъа юкъ меттара болар, юкъ меттара, сихаллехь юкъ меттара болар ду иза. Амма насса иза цул а мела сихвелла вахар ду-кх иза. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا سعيد بن أبي مريم، أخبرنا إبراهيم بن سويد، حدثني عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب، قال: أخبرني سعيد بن جبير مولى والبة الكوفي، حدثني ابن عباس أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة، فسمع النبي صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا وضربا للإبل. ТӀаккха Ибн Ӏаббас боху, ша Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарафат денахьа дӀаволавелира ша боху, оцу лам тӀера вахьа волавелира ша баха. ДафаӀа боху, вай хьахийра иза, тӀаккха афада аьлла, волавелла дӀавахар ду-кх иза. فسمع, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хезира шайна тӀехьахьа زجرا شديدا, цхьа чӀогӀа мохь бетташ, човхош, аьлча муха хир дан, чӀогӀа мохь тоьхна цхьаъ човхош хезира цунна, وضربا, иштта а тухуш, للإبل, эмкалан. Эмкалан тӀе чӀогӀа мохь бетташ, и човха а еш, цунна тухуш хезира цунна. فأشار بسوطه إليهم, цо шайн карахь йолчу шадца царна ишар йира цо. وقال, цо элира цаьрга: أيها الناس، عليكم بالسكينة, хӀай нах, паргӀат, шун тӀехь ду шуна паргӀат дахкар, паргӀат дуьйла аьлла. فإن البر ليس بالإيضاع, баккъалла дика, и дика, и дац шуна بالإيضاع, тӀаккха сихбаларца. Шаьш оцу буьйлабелла вахьа бохучу хенахь, шу сихдаларца и дац шуна дика, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху: واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Аша АллахӀе гечдар деха, баккъалла АллахӀ ву-кх غفور رحيم, гечдеш а, къинхетаме верг. قوله تعالى, АллахӀан дош: فإذا قضيتم مناسككم, аша оцу хьаьжан белхаш кхочушдинчул тӀаьхьа, أي فرغتم من حجكم, шу шайн хьаьж дарх паргӀат девллачу хенахь шу, وذبحتم نسائككم, иштта аша шаьш урс хьакхаш йолу хӀуманна урс хьаькхначул тӀаьхьа, ТӀаккха, أي ذبائحكم, ай, аша урс хьокхуш йолу хӀума. يقال, олу, نسك الرجل ينسك نسكا إذا ذبح نسيكته. ТӀаккха стага шен урс хьакха еана йолу хӀума ю, цунна урс хьаькхча نسك олу боху. ХӀокхахь фиӀлаш хьаяллаш ву-кх, фиӀлаш масдар. Цул тӀаьхьа: وذلك بعد رمي جمرة العقبة والاستقرار بمنى. Иза маца хуьлуш ду боху цо, ай, ахь урс хьакхар, айхьа урс хьакха йиш йолу хӀуманна, хьаьж динчул тӀаьхьа. Ахьа рамюл джамара, джамаратул Ӏакъаба юй, цигахь тӀулгаш тоьхначул тӀаьхьа, والاستقرار بمنى, Минахь хьо сецчу хенахь, эцу меттахь Минахьа хьокхуш ду урс. فاذكروا الله, аша АллахӀ хьахавойла, بالتكبير والتحميد والثناء عليه. Аллаху акбар аларца, алхьамдулиллахӀ аларца, хастам барца АллахӀан. كذكركم آباءكم, аша шайн дайш хьеха ма-барра, وذلك أن العرب كانت إذا فرغت من الحج وقفت عند البيت فذكرت مفاخر آبائها. Иза муха дара хьуна аьлча, Ӏарбой бара баха, шаьш хьаьж дина бевллачул тӀаьхьа, КаӀба йолччохь дӀа а хӀуьттий, шайн дайшкара йолуш йолу шайна, баккхий бен хӀума дуй уьш баккхий бер? Мафахира аьлча, царна уьш баккхий буьйш болу, цара дозалла деш долу хӀуманаш ду-кх цаьргахь хилла долу. Цаьрга шайн дайшкара шайн дозалла дан, долуш долу хӀуманаш хьехадора цара боху. فأمرهم الله تعالى بذكره, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна омар дира, ша хьехаве аьлла. فقال: فاذكروني, со хьехавойла аша, فأنا الذي فعلت ذلك بكم وبآبائكم. Со ма ву, и аша шу дайшкахьа, шуьгахьа шуна и даккхийдийра, и хӀума шуна динарг ша ма ву, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وأحسنت إليكم وإليهم. Шуна а дика дина ша, шу дайшна а дика дина ша аьлла. قال ابن عباس, ва ӀатӀаъас боху: معناه فاذكروا الله كذكر الصبيان الصغار الآباء. Аша АллахӀ хьахавойла, кегий бераша, кегий бераш, шайн дайш хьеха ма-барра. وذلك أن الصبي أول ما يتكلم يلهج بذكر أبيه. ТӀаккха бера, иза муха ду боху, бера ша дуьххьара, мича вара со? Аввал бер дуьххьара дистхила долучу хенахь, يلهج بذكر أبيه, шайн да вуй и хьахавар тӀехь хьалетта и боху. يلهج боху, яъни, цхьа цӀе летта хьалатар муха хуьлу? Иштта доьгӀна, тӀаккха أولع эр ду-кх цунах, масалан, кхин фиӀл ялош хилча. Шайн да хьахаваргахь хьалетта и боху. Вайн ма хаьа, дукхахьолахь бераша, шайн дех, шайн дайшах баккхий буьйш хуьлу-кх уьш мел кегий болчу хенахь. Баккхий хилча, дукхах болчара дӀатасахь уьш. ТӀаккха لا بذكر غيره. Шайн да воцург кхинарг ма ца во цара хьеха, амма шайн да хьахаво, сан да иштта онда ву-кх, сан да вуьшта ву-кх бохуша, кегий болчу хенахь гуттар а шайн да хьехаво цара. فيقول الله, тӀаккха АллахӀа боху: فاذكروا الله لا غير كذكر الصبي أباه أو أشد. Аша хьехавойла со боху, فاذكروا الله, аша АллахӀ хьехавойла, لا غير كذكر الصبي أباه أو أشد. Беро шен да хьахаварал кхин кӀеззиг а доцуш, я кхин цул а чӀогӀа хьахавойла аша АллахӀ. وسئل ابن عباس عن قوله, Ибн Ӏаббасига хаьттинера боху АллахӀан дашах, فاذكروا الله كذكركم آباءكم бохуш дерг, فقيل, цо элира, فقيل, سئل, Ибн Ӏаббасига хаьттира, عن قوله، فقيل قد يأتي على الرجل اليوم، فقال аьлла. ХӀа, тӀаккха цхьамма элира, цуьнга и хаьттинчу хенахь цигахь цхьамма аьлла-кх иштта: قد يأتي على الرجل اليوم, стагана цхьа де тӀедогӀур ду, ولا يذكر فيه أباه, цо, لا, قد يأتي аьлча, цхьа наггахь, цхьана стаганна де догӀу, цо шен да хьаха ца веш. То есть цхьадолу денош ма догӀу Ибн Ӏаббасига, тӀаккха и хаьттинчу хенахь, цунна юххехь цхьамма аьлла, цхьа наггахь шен да хьаха ца веш денош ма догӀу аьлла-кх цо. АллахӀа ша, шайн дайша санна аша ша хьехаве аьлча, цхьадолу деношкахь АллахӀ хьеха а ца веш, тӀаккха тӀехдалийта деза вай бохург санна. قال ابن عباس элира: ليس كذلك, иштта дац, ахьа ма-боххура дац иза, ولكن, делахь, أن تغضب لله إذا عصي أشد من غضبك لوالديك إذا شتما. Делахь и ду хьуна боху цо, хьо оьгӀазвахар, хьайн АллахӀ дуьхьа оьгӀазвахар, цхьаъ цунна Ӏеса хилча, хьайн дена, нанна цхьамма луьйш, яппарш йича, хьо оьгӀаз гӀур волчул а кхин чӀогӀа хьо оьгӀаз вахар, АллахӀан Ӏеса хилар, Ӏеса хуьлуш цхьаъ гича. И ду хьуна цигахь лууш дерг аьлла цо. قوله تعالى, АллахӀан дош, أو أشد ذكرا бохуш дерг, يعني وأشد ذكرا, кхин чӀогӀа хьахаве АллахӀ. وبل أشد، وبل أشد, муххале кхин чӀогӀа бохург ду иза. أي وأكثر ذكرا, кхин дукха хьехаве АллахӀ. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا، أراد به المشركين, кхунах лууш берш мушрик нах бара хьуна боху. нахах цхьаберш бу, цара олуш: «ربنا آتنا في الدنيا», хӀай тхан Дела, ахь тхуна дуьненахь дерг ло ахь аьлча, дуьненахь ло ахь тхуна аьлча, хӀокху мушрик нах бу буьйцуш берш. «كانوا لا يسألون الله تعالى في الحج إلا الدنيا». Уьш бацара хьуна боху АллахӀе хӀумма а доьхуш, шаьш хьаьж дечу хенахь дуьне доцург. يقولون, цара олура: «اللهم أعطنا غنما وإبلا وبقرا وعبيدا». ХӀай тхан Дела, ахь лохьа тхуна дуккха жа лохьа тхуна, уьстагӀех долуш долу жа, «وإبلا», эмкалш, «وبقرا», тӀаккха байнаш, «وعبيدا», лайш. «وكان الرجل يقوم فيقول: يا رب». ТӀаккха цхьаверг хилар хьуна, цхьаволу стаг хилар дӀа а хӀуттий, цо олура: «يا رب, хӀай сан Дела, إن أبي كان عظيم القبة كبير الجفنة كثير المال فأعطني مثل ما أعطيته». ХӀай сан Дела, олура цо, баккъалла сан да вара-кх, тӀаккха шен меттахь «عظيم القبة» аьлча, шен йоккха хӀусам йолуш ала мегар ду ша. Къубба бохуш дерг иза цхьа палатка тайпа, хайма тайпа, хайма маьӀна долчу. Амма кхузахь лууш дерг шен чохь Ӏен меттиг ю-кх. Йоккха чохь Ӏен меттиг йолуш вара сан да. «كبير الجنفة» аьлча, «كبير الجفنة». «كبير الجفنة» бохуш дерг, хӀоцунах кад буй, чохь яам юуш йолу кад. Къасхьа бу и. Джафна кад бу. Шен кад боккха болуш вара и, бохург ду, дуккха а яам йолуш вара иза. «كثير المال», дуккха а даьхни долуш вара и. Ахь суна цунна делларг санна лохьа суна, бохуш, доьхура цара, боху оцу мушрик наха. قال قتادة, боху: «هذا عبد نيته الدنيا، لها أنفق ولها عمل ونصب». ХӀара лай ву-кх, نيته الدنيا, نيته хила деза бохуш со хӀокхахь. نيته хила деза хӀокхахь, схьахетарехь. نعم, نيته ду хӀокхахь. Жайни тӀехь най, ян тӀехула ташдид тоьхна фатхьаца. Амма оцу программи чохь نيته аьлла ду, иза нийса дац. نيته الدنيا. Дуьнено дӀахьовзийна иза бохург ду иза. Дуьнено гӀийлоне дӀахьовзийна бохург ду. نيت бохург, яъни تمايل إلى الضعف аьлла санна иштта маьӀна долу цунна. Оцу дуьнено гӀелваларе дӀахьовзийна хӀара лай. لها أنفق, и дуьне дуьхьа нафакъат луш вара иза, ولها عمل, и дуьне бахьана долуш болх беш вара иза, ونصب, иштта кӀадда велира и дуьне бахьана долуш. نصب боху, عتب боху. تعب, то есть عتب боху. وما له في الآخرة من خلاق، حظ ونصيب. Цунна дан ма дац эхартахь, цхьа а дакъа дац цунна. Дуьненан дакъа хир дац цунна. Эхартан декъахь хир вац иза боху. ومنهم من يقول: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يعني المؤمنين. Кхузахь лууш берш ийман диллина болу нах бу. واختلفوا في معنى الحسنتين. И ши дика дуй хӀокху хьахийна долу? Я АллахӀ, тхуна дуьненахь дика ло ахь, эхартахь дика ло ахь бохуш дерг. Цуьнан маьӀнагахь Ӏелимчу нехан ихтилаф хилла. قال علي بن أبي طالب боху, رضي الله عنه: في الدنيا حسنة امرأة صالحة. Дуьненахь доьхуш долу дика, иза дика хилла йолу хӀусамнана ю, وفي الآخرة حسنة, эхартахь долуш долу дика, иза الجنة, ялсамане ю. وأخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد الحنفي، أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الطوسي، أخبرنا أبو بكر أحمد بن يوسف بن خلاد، أخبرنا الحارث بن أبي أسامة، أخبرنا أبو عبد الرحمن المقري، أخبرنا حيوة وابن لهيعة، قالا, цаьршимма элира: أخبرنا شرحبيل ابن شريك أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبولي يحدث عن عبد الله بن عمرو، عبد الله بن عمرو بن العاص، رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: الدنيا كلها متاع. Дуьне, ша мел долу дуьне матаӀ ю иза. МатаӀ аьлча, Оьрсийн маттахь товар бохург ду-кх иза. Нохчийн маттахь нийса муха ала деза ца хаьа суна цунах. ТӀаккха хӀара ша долу дуьне товар ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وخير متاعها المرأة الصالحة». ХӀокху дуьненахь уггар дика долуш долу товар иза дика хилла йолу хӀусамнана ю иза. Я партал, а партал ма, ахьа цкъа новкъа ваьлла хьаоьцуш хьайца долуш долу рицкъах олу моьтту цунна. Лууш дерг хӀун ду, хӀара дуьне даьхни ду, оцу даьхненах уггар гӀолехь долуш долу хьан даьхни дика хилла йолу хӀусамнана ю хьуна боху. وقال الحسن боху, في الدنيا حسنة бохуш дерг, дуьненахь долу хьасана, العلم والعبادة. Ӏилма ду иза, Ӏибадат ду иза. وفي الآخرة حسنة бохуш дерг, الجنة, ялсамани ю. وقال السدي وابن حبان, тӀаккха хӀокхаьршимма боху, في الدنيا حسنة бохуш дерг, رزقا حلالا وعملا صالحا. Хьанал долу рицкъ а, дика хилла йолу Ӏамал. وفي الآخرة حسنة бохуш дерг, المغفرة والثواب. Иза АллахӀо гечдар а, цо хьуна, хӀоцунах саваб, ял ялар, ял а. أخبرنا أبو بكر بن محمد بن عبد الله بن أبي توبة، أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث، أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي، أخبرنا عبد الله بن محمود، أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال، حدثنا عبد الله بن المبارك عن يحيى بن أيوب، حدثني عبيد الله ابن زحر عن علي بن يزيد عن القاسم أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: أغبط أوليائي عندي مؤمن خفيف الحاز. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: أغبط أوليائي عندي бохуш дерг, أغبط бохуш долу дош, أغبط الرجل аьлча, наха шайна уггар чӀогӀа завидовать деш бохург ду иза. Наха, масалан, шегахь долуш долу хьал дуй, цунна сатуьйсуш, завидовать деш верг ву. Амма АллахӀа боху, АллахӀа аьлла аьлла хьадалош ду хӀокхахь. Дарий иштта? عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, хӀа, Делан Элчано ша элира аьлла: أغبط أوليائي عندي, суна гергахьа уггар ша завидовать деш волу, завидовать деш верг, иза мила ву? مؤمن, ийман, أغبط أوليائي, сан накъостешха, ала мегар ду-кх цигахь. Ас уггар чӀогӀа царна завидовать деш верг. Иза мила ву боху? مؤمن خفيف الحاز. Муъмин стаг ву иза, тӀаккха шен хьал чӀогӀа дай хьал долуш, ала мегар ду-кх цуьнга. Дай хьал долуш бохург ду, даьхни кӀеззиг долуш, тӀаккха доьзал кӀеззиг болуш, тӀаккха шен дуьненан хӀума дуй, дуьненан хӀума шегахь кӀеззиг дерг ву бохург ду-кх иза. خفيف الحاز бохург, боху шарх ду моьтту. خفيف الحاز أي خفيف الحال قليل المال. Шегахь даьхни кӀеззиг долуш, шен хьал а тӀаккха дай долуш. Бохург ду-кх иза, наӀам. Дуьненан хӀума шегахь кӀеззиг дерг ву-кх иза. ذو حظ من الصلاة أحسن عبادته. ذو حظ من الصلاة аьлча, тӀаккха оцу ламазах шегахь дакъа долуша, أحسن عبادته, أحسن عبادة ربه, шен Далла Ӏибадат чӀогӀа дика дина цо, فأطاعه في السر, къелагӀа долчу хьолехь иза цунна муьтӀахь хилла, وكان غامضا في الناس, нахана юккъахь, тӀаккха нахана юкъахь غامضا бохург, цхьа خفي аьлча, خفي бохург, наха кӀеззиг замечать веш стаг ву-кх иза. Нехан тидам кӀеззиг тӀебоьдуш, нехан тидам тӀе ца боьдуш, цхьа къелаваьлла санна бохург ду-кх иза. Мича вара? غامضا في الناس, нахана юкъахь мелла а къелах а волуш, нехан цунна тидам тӀе ца боьдуш. لا يشار إليه بالأصابع, пӀелгаш цунна тӀехьежош вацара иза, цхьаммо хьанех вукху до вогӀуш верг бохуш хуьлийла иза. ТӀаккха оцу кепара цхьамма вогӀуш хьане ву-кх аьлла, тӀе пӀелгаш хьежош воцу шен. Оццала къелах хилла волу. وكان رزقه كفافا, цунна шен делха шегахь шен кхаьчна долу ризкъ дуй, иза кхачаме дара цунна. فصبر على ذلك, оцунна тӀехь собар хилира иза. ثم نفض بيده. Цул тӀаьхьа ثم نفض بيده боху, цул тӀаьхьа цо نفض бохуш дерг хӀун ду аьлча, масалан, цхьа хӀума ластер дуй, шен куьг ластийра цо боху ду-кх иза, доцца дийцича. نفض بيده аьлча, шен куьг ластийра цо. И ластар сифат муха хилла, والله أعلم, ца хаьа суна. فقال, цо элира: عجلت منيته, шен Ӏожалла, цуьнан Ӏожалла сихъеллера, عجلت منيته, цуьнан валар боху ду-кх, и валар сиха делла тӀедеара цунна. قلت بواكيه, цунна тӀера боьлхуш нах кӀеззиг бара. قل تراثه, цуьнан цо дуьтуш долу ирс дуй, тӀаьхьа дуьтуш долу даьхни, иза а кӀеззиг дара цунна баха. Оцу кепара волуш волу стагаха, цунна завидовать до ша аьлла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис даӀиф хьадис ду. وقال Къатадас боху: في الدنيا бохуш дерг, في الدنيا عافية وفي الآخرة عافية. Ӏафия бохуш дерг, хьан хӀокху дуьненахь хьуна Дала дика дар ду-кх иза. Ӏафия хьуна, хӀоцунах массо а агӀор хьуна Дала дика дар ду-кх иза. Иштта дуьненахь хьуна Дала дика дар, эхартахь дика дар. وقال عوف في هذه الآية, Ӏавфса хӀокху аятангахь боху: من آتاه الله الإسلام والقرآن وأهلا ومالا فقد أوتي في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Дала шайна ислам дин делларг, Къуръан делларг, доьзал белларг, даьхни делларг, цунна хӀокху дуьненахь дика дина хьуна, дуьненахь дика делла цунна, эхартахь дика делла цунна. أخبرنا الشيخ أبو القاسم عبد الله ابن علي الكركاني الطوسي، أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمش الزيادي، أخبرنا أبو الفضل عبدوس بن الحسين بن منصور السمسار، أخبرنا أبو حاتم محمد بن إدريس الحنظلي الرازي، أخبرنا محمد بن عبد الله الأنصاري، أخبرنا حميد الطويل عن ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا قد صار مثل الفرخ. Делан Элчанна цхьа стаг гира боху, котам кӀорнех тарваьлла, дукха азваьлла хилла боху, вочуваьлла хилла боху ду-кх иза. فقال, цо элира: هل كنت تدعو الله بشيء أو تسأله إياه؟ Хьо АллахӀе доӀа, цхьа а доӀа деш варий, цхьаъ доьхуш, я цуьнга хӀумма доьхуш варий хьо аьлла? فقال, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, كنت أقول, со вара олуш: اللهم ما كنت معاقبني به في الآخرة فعجله لي في الدنيا. ХӀай сан Дела, ахь суна эхартахь суна хӀоцунах бекхам бийр болуш долу хӀума, нагахь санна, хӀума суна и хӀокху дуьненахь сиха де ахь аьлла. Эхартахь шена ца кхачийтархьама, хӀокху дуьненахь сиха де ахь суна аьлла, доӀа дора ша боху, аьлла цо. فقال, тӀаккха Делан Элчано элира: سبحان الله, аьлла. إذن لا تستطيعه ولا تطيقه. Ахь иштта доӀа дича ма хьуна Дала хьо хьан ницкъ кхочур ма бац, боху цо, и дӀакхехьа, я لا تطيقه، لا تستطيعه، لا تطيقه, я цунна тӀехь чекхвала ницкъ кхочур бац хьан. فهلا قلت, ахь хӀунда ца элира? Ахь ца олу тӀаккха: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, аьлла. Иштта доӀа хӀунда ца до ахь, элира цуьнга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع بن سليمان، أخبرنا الشافعي، أخبرنا سعيد بن سالم القداح، عن ابن جريج، عن يحيى بن عبيد مولى السائب، عن أبيه عبد الله بن السائب أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: فيما بين ركن بني جمح والركن الأسود. أخبرنا عبد الوهاب. أنه سمع مولى السائب عن أبيه عن عبد الله بن السائب أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: فيما بين ركن بني جمح والركن الأسود. ХӀара КаӀба юй, оцу КаӀбана йиъ угол, оцу уголан шен цӀераш ю. ТӀаккха хӀинца хӀара ши угол юй, хӀокху меттахь йолуш йолу. Рукну Бани Джумухьа ва Рукнул Асвад бохуш ерг. Оцарна юккъехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена боху: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». ТӀаккха хӀокхунна тӀе товжуш цхьаболу Ӏеламнаха, ахьа тӀаваф дечу хенахь хьо оцу юккъе кхаьчча иштта хӀара доӀа дар суннат ду олу. Цул тӀаьхьа, قوله تعالى, АллахӀан дош: «أولئك لهم نصيب». Насиб бохуш дерг حظ, и нах бу уьш, и ийман диллина болу нах, шайна дакъа дерш, مما كسبوا, шаьш даьккхина долчунах, من الخير والدعاء والثواب والجزاء, диканнах, доӀаннах, саваб, йолах, тӀаккха жаза, дика болчу бекхамах. والله سريع الحساب، يعني إذا حاسب فحسابه سريع. АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьесап дича шайн лайшна, цуьнан хьесап сиха хуьлу хьуна. لا يحتاج إلى عقد يد. Куьйгаца договор даздарий хьашто ца хуьлу хьуна цигахь, ولا وعي صدر, я хьайн дагахь латтадар дуй, дагалацар. И цуьнгахь хьашто ца хуьлу хьуна, ولا إلى روية ولا فكر. Равия, фикра цхьа маьӀна ду. Я ахь оцуьнгахь ойла еш хьал ца хуьлу хьуна. Оцу хӀумангахь ойла еш хьал ца хуьлу хьуна. قال الحسن, боху Аль-Хьасан аль-Басрис: «أسرع من لمح البصر، والله سريع الحساب», аьлча, и АллахӀ хьесап дар сиха долуш ву аьлча, لمح البصر, хьан бӀаьрг дӀахьажар дуй, цул а чӀогӀа сиха ду хьуна иза аьлла. وقيل, цхьаболчара боху: معناه إتيان القيامة. Цуьнан маьӀна ду إتيان القيامة, къемат де дуй, и тӀедар сиха долуш ву АллахӀ аьлла маьӀна даьккхина. قريب. معناه, цуьнан маьӀна ду إتيان القيامة قريب. Къемат де тӀедалар АллахӀ Ӏазза ва Жалла иза герга ду хьуна боху. لأن ما هو كائن لا محالة فهو قريب. ХӀунда аьлча цхьа а шеко йоцуш хила дезаш долу хӀума, فهو قريب, иза герга ду хьуна. Иза мел дукха хан яла езаш елахь цигахь вай хьесапехь, иза хила дезаш делахь, иза уже герга ду хьуна боху. قال الله تعالى, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وما يدريك لعل الساعة قريب». Хьуна хӀун хаьа тӀаккха? Хила мега-кх и къемат де герга долуш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فاذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون». Аша АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьахавойла-кх, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. نعم. «واذكروا الله في أيام معدودات». Хьахаве АллахӀа леринчу деношкахь, АллахӀа лерина билгалдина деношкахь АллахӀ хьахавойла аша. Сихо а йина, тӀаккха сихо а йина шайн хьаьжан Ӏамалша, и хьаждан Ӏамалша, шина дийнахьа ерзо леринчо дийриг а дац къа лоруш, бахьалех сийлахь волчу АллахӀ Дала, кхунах тафсир дийр ду вай. Кхаа дийнахь ян езаш йолу Ӏамал, шайн сихбелла, шина дийнахь чекхъяьккхина волчунна, цунна къа дац бахьалех сийлахь волчу АллахӀ Дала. И къа ца хилара Делах кхерарчарна ду. АллахӀах кхера. Цунна хьалха шаьш дӀагулдийриг хилар а хаьа шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. قوله تعالى, АллахӀан дош: «واذكروا الله», يعني التكبيرات أدبار الصلاة عند الجمرات. Аша АллахӀ хьахавойла бохуш дерг, такбираташ, такбираш де аша ламазан тӀаьхьа, «وعند الجمرات», иштта джамарат, тӀулгаш тухучу хенахь, «Аллаху акбар» бохуш. «يكبر مع كل حصاة», хӀора тӀулг мел кхуссу а такбир дийр ду, «وغيرها», и доцург а, «من الأوقات», кхийолу хенашкахь. «في أيام معدودات» бохуш дерг, билгал долу денош, «الأيام المعدودات», тӀаккха и билгал дина долу денош, я дагардина долу денош, «هي أيام التشريق», ташрикъа денош ду уьш баха. أيام التشريق, урс хьаькхначул тӀаьхьа долуш долу кхо де. «وهي أيام منى». ХӀокхо кхечу тайпа ма яра. «وهي», уьш, «أيام منى», хьо Минахь лаьтташ волу, иза ду. Хьо Минахь лаьтташ волу де ду иза, «ورمي الجمار», иштта тӀулгаш тухуш долу де. «سميت معدودات», церах маъдудат аьлла хьуна, «لقلتهن», уьш кӀеззиг долу дела. «كقوله», АллахӀан кхин дош ма-хиллара, «دراهم معدودة». «دراهم معدودة», билггал дагардина долу дирхӀамаш алар. «والأيام المعلومات» аьлча, «عشر ذي الحجة» ду боху. Ай, «الأيام المعلومات» бохуш дерг, «والأيام المعلومات», и девзаш долу денош, «عشر ذي الحجة», Зилхьиджах 10 де ду иза. «آخرهن يوم النحر», церах тӀаьххьара долуш долу де, урс хьокхуш долу де ду. Ай, «الأيام المعلومات». «هذا قول أكثر أهل العلم», дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду иза. «وروي عن ابن عباس المعلومات», тӀаккха Ибн Ӏаббасигара деана «المعلومات» бохуш дерг. «يوم النحر», урс хьокхуш долу де ду иза, «ويومان بعده». «ويومان بعده». «يوم النحر», урс хьокхуш долу де ду иза, «ويومان بعده», цул тӀаьхьа долуш долу ши де, «والمعدودات» бохуш дерг «أيام التشريق» ду баха цо. «وعن علي قال», Ӏалигара деана «المعلومات» бохуш дерг «يوم النحر», урс хьокхуш долу де ду иза, «وثلاثة أيام بعده», цунна тӀаьхьа долуш долу кхо де ду. «وقال عطاء عن ابن عباس», игара дуьйцу «المعلومات» бохуш дерг «يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق». Иза Ӏарафат де ду, урс хьокхуш долу де ду, иштта тӀаьхьа долуш долу кхо де ду иза, «أيام التشريق». «وقال محمد بن كعب», боху, «هما», и шиъ а, «شيء واحد», цхьаъ ду хьуна, «وهي أيام التشريق». И ша дерг а «أيام التشريق» ду. «وروي عن نبيشة الهذلي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق», ташрикъ денош уьш, «أيام أكل وشرب وذكر الله» ду аьлла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «أيام التشريق» иза яам юуш йолу де, малар молуш долу де, иштта АллахӀ хьахаваран денош ду уьш. «ومن الذكر في أيام التشريق التكبير». АллахӀ хьахаварх оцу айяму ташрикъахь иза ат-такбир ду, такбир дар. «واختلفوا فيه، فروي عن عمر وعبد الله بن عمر», тӀаккха оцунгахь Ӏеламнаха ихтилаф хилла, тӀаккха Ӏумаригара, Ӏабдуллахь ибн Ӏумаригара деана, أنهما كانا يكبران بمنى, уьш шиъ вара боху, Минахь волчу хенахь такбираш далош, تلك الأيام, оцу деношкахь, خلف الصلاة, ламаз динчул тӀаьхьа, وفي المجلس وعلى الفراش, шаьш мажлисехь гулбеллачу хенахь, шайн метта хьалабевллачу хенахь, والفسطاط, шайн оцу четар чу баханчу хенахь, وفي الطريق, новкъахь, ويكبر الناس بتكبيرهما, нах бара цаьршинна такбирца такбир деш. ويتأولان هذه الآية. ХӀокху аятана и таъвил иштта дора цара, тафсир деш дара цара, и боху, такбираш далар дара аьлла, оцу кепара деш дара цара боху, таъвил боху, тафсир. والتكبير أدبار الصلاة مشروع في هذه الأيام في حق الحاج وغير الحاج عند عامة العلماء. Оцу деношкахьа, хӀокху деношкахьа такбираш дара ламаз динчул тӀаьхьа. Иза машруӀ ду хьуна хьаьж деш болчу нехан хьокъехьа, иштта хьаьж деш болчеран хьокъехьа, عند عامة العلماء, ша мел болу Ӏеламнахана гергахь, واختلفوا في قدره, тӀаккха цуьнан барамгахьа ихтилаф хилла цара. فذهب قوم إلى أنه يبدأ التكبير عقب صلاة الصبح. عقب صلاة الصبح. ТӀаккха церан цхьаболчара аьлла, и такбираш дара дӀадолалур ду хьуна Ӏуьйранна ламаз динчул тӀаьхьа, من يوم عرفة, Ӏарафат денахьа, ويختتم بعد العصر من آخر أيام التشريق. ТӀаккха иза дӀадерзор ду, такбир дар дӀадерзор ду, بعد العصر, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, оцу ташрикъ, айяму ташрикъ тӀаьххьара денахь. Масалан, урс хьаькхи, урс хьаькхна де ду, цул тӀаьхьа юха кхо де даьлча, ши де даьлла, кхоалгӀачу денна малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. يروى ذلك عن علي رضي الله عنه, хӀара Ӏалигара деана дуьйцу цуьнгара. وبه قال Макхьулс аьлла иза. وإليه ذهب أبو يوسف رضي الله عنه، وذهب قوم إلى أنه يبدأ التكبير عقيب صلاة الصبح من يوم عرفة ويختتم بعد العصر من يوم النحر. Цхьаболчара и такбир Ӏарафат денахьа, Ӏарафат денахь Ӏуьйранна ламаз динчул тӀаьхьа дӀадолалур ду аьлла и такбираш дар. Урс хьаькхначу денахьа малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дӀадерзор ду боху. ويروى ذلك عن ابن مسعود, Масъудигара дийцина хӀара, رضي الله عنه، وبه قال أبو حنيفة аьлла. وقال قوم يبدأ عقيب صلاة الظهر من يوم النحر ويختتم بعد الصبح من آخر أيام التشريق. Цхьаболчара аьлла, и дӀадолор ду, такбираш дӀадолор ду, делкъан ламаз динчул тӀаьхьа урс хьокхучу денахь. ويختتم بعد الصبح, Ӏуьйранна ламаз динчул тӀаьхьа, من آخر أيام التشريق, ташрикъ деношха тӀаьххьарчу денахь, Ӏуьйранна ламаз динчул тӀаьхьа дӀадерзор ду боху. ويروى ذلك عن ابن عباس, игара дийцина иза, وبه قال, иштта и аьллачарах бу хьуна Малик ву хьуна ва имам ШафиӀи ву. وقال الشافعي, иза боху, رحمه الله: لأن الناس, хӀунда аьлча нах, فيه تبع للحاج, хӀунда аьлча уьш бу хьуна хьаьж деш болчарна тӀаьхьаберш. وذكر الحاج قبل هذا الوقت التلبية. Амма хьаьж деш волчо хӀокху хенал хьалха цара деш долу зикра, иза ат-талбия ду боху, لبيك اللهم لبيك алар. ويأخذون في التكبير يوم النحر من صلاة الظهر. ТӀаккха уьш такбир дан дӀабуьйлла хьуна يوم النحر, урс хьокхучу денахьа, من صلاة الظهر, делкъан ламаз хен тӀера. ولفظ التكبير, такбиран лафз хӀун ю? كان سعيد بن جبير والحسن وروح يقولان, олуш: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ثلاثا نسقا. Кхузза олура цара иза, насакъан аьлчи, яъни, тӀаьхьий хьалхий боху ду-кх иза. Очередно боху аьлча муха дара? Ша байташ юьйцучу хенахь, насакъ юьйцуш йолу байташ иза, шайн конец цхьатерра йолуш, иштта цхьа тӀаьхьий хьалхий боху ду-кх иза. Юкъахь пауза ца еш, الله أكبر، الله أكبر бохуш, иштта оцу кепара олуш бара уьш боху. وهو قول أهل المدينة. ТӀаккха, وإليه ذهب الشافعي, иштта имам ШафиӀи оцунна тӀехь ву. وقال, цо аьлла: وما زاد من ذكر الله فهو حسن. АллахӀ хьахаварх хьо сов валахь, иза дика ду хьуна боху. وعند أهل العراق, тӀаккха Ӏиракъера нехан гергахьа, يكبر اثنين, Шозза, такбир шозза далош ду боху. يروى ذلك عن ابن Ӏаббасигара дуьйцу иза. قوله تعالى, АллахӀан дош, فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه бохуш дерг. Аша нисса цхьа 5 минотахь собар ца дан. بارك الله فيكم. قوله تعالى, АллахӀан дош, فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. Шина денахь сихо йина хилларг, цунна тӀехь къа дац цунна боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. أراد أن من نفر من الحج في اليوم الثاني من أيام التشريق. Кхузахь лууш дерг дара хьуна, من نفر аьлча, дӀавахана верг ву-кх иза, من الحج, хьаьж дарера, في اليوم الثاني, шолгӀачу дийнахьа, من أيام التشريق, ташрикъ деношах. فلا إثم عليه, цунна къа долуш хӀума дац хьуна, وذلك أن على الحاج أن يبيت بمنى الليلة الأولى والثانية من أيام التشريق. Иза хӀун дара хьуна аьлча, хьаьж деш волу стагана тӀехь ду, цо Минахь дуьххьарлера буьйса яккха а, шолгӀалера буьйса яккха а, من أيام التشريق, ташрикъ деношах. ويرمي كل يوم بعد الزوال 21 حصى. ТӀаккха цо хӀора денахьа, بعد الزوال, делкъа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, малх хьалабаьлла дӀатевжинчул тӀаьхьа, цо ласто безаш бу 21 حصى, 21 тӀулг, عند كل جمرة, хӀора жамара йолчохьа, سبع حصيات, ворхӀ тӀулг ластош. ورخص في ترك البيتوتة لرعاء الإبل وأهل سقاية الحج. ТӀаккха цхьаболчарна, رخص аьлча бехказло елла ала мегар ду, في ترك البيتوتة, цара и буьйса яккхар, Минахь буьйса яккхар Ӏаддитара, шайн эмкалш яржош хилла волчунна, иштта хьажошна хилуш хилла волчунна. ثم كل من رمى اليوم الثاني, цул тӀаьхьа хӀора шолгӀачу дийнахь тӀулг ластош хилла верг, من أيام التشريق долуш долу шолгӀачу дийнахьа, وأراد أن ينفر, тӀаккха цигара дӀаваха лаьаш хилла верг, оцу хьаьж даре, хьаьжже дӀаваха лаьаш хилларг, فيدع البيتوتة الليلة الثالثة, цо тӀаккха кхоалгӀачу денахьа, оцу أيام التشريق кхоалгӀачу денахь и буьйса яккхар Ӏаддити-кх цо. ورمى يومها, оцу денахьа, цо оцу денахь ластий и тӀулгаш, шолгӀачу денахьа, кхоалгӀачу денахь ласто дезаш долу тӀулгаш а оцу денахьа ластий цо. فذلك له واسع, иза цунна, тӀаккха цунна бакъо йолуш хӀума ду хьуна ала мегар ду, واسع, выбор йолуш ву иза бохург ду иза. لقوله تعالى, АллахӀан дош хиларна, فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه, шина денахь сихо йина хилла верг, цунна къа долуш хӀума дац хьуна аьлла. ومن لم ينفر حتى غربت الشمس فعليه أن يبيت حتى يرمي اليوم الثالث ثم ينفر. Амма малх чу буззалц дӀа ца вахана хилла волу стага и шолгӀачу денахь, فعليه, тӀаккха цунна тӀаьхьа дуьсуш ду хьуна, цо тӀаккха оцу кхоалгӀачу денахьа буьйса яккхар цигахь. ثم ينفر, цул тӀаьхьа дӀагӀур волу ши. قوله تعالى, АллахӀан дош, ومن تأخر فلا إثم عليه бохуш дерг, цигахь тӀаьхьатеттина верг, цунна тӀехь, цунна къа долуш хӀума дац, يعني لا إثم على من تعجل فنفر في اليوم الثاني. Уггар хьалха къа долуш хӀума дац хьуна, من تعجل, сихо йина, юха дӀавахана хилла верг шолгӀачу денахь, في تعجيله, цо и сихо яргахь цунна къа долуш хӀума дац. ومن تأخر حتى ينفر في اليوم الثالث. Иштта, ومن تأخر, шен хан тӀаьхьатеттина хилла верг, حتى ينفر, ша дӀавахархьама, في اليوم الثالث, кхоалгӀачу денахь. КхоалгӀачу денахь дӀавахана волчунна, шолгӀачу денахь дӀавахана волчунна къа дац цунна, боху АллахӀа. فلا إثم عليه في تأخره, цо и хан тӀаьхьататтарна цунна къа долуш хӀума дац цунна. وقيل معناه, цхьаболчара цуьнан маьӀна ду боху, فمن تعجل бохуш дерг, сихо йина хилла верг, فقد ترخص, فقد ترخص, цо шен рухсат хьаэцна, шен бехказло хьаэцна цо. فلا إثم عليه بالترخص, цо и шен и бехказло хьаэцар тӀехь цунна къа дац. ومن تأخر فلا إثم عليه бохуш дерг, тӀаккха ша и хан тӀаьхьатеттина хилла верг, шолгӀачу дийнахь сихвелла дӀа а ца воьдуш, кхоалгӀачу дийне ваьлла хилларг, цунна а къа дац боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, بترك الترخص, цо и шен Дала белла болу аьтто буй, иза Ӏад битаргахьа цунна къа дац хьуна. وقيل, цхьаболчара аьлла, معناه, цуьнан маьӀна, رجع مغفورا له. Иза шена АллахӀа гечдина долуш юхаверзар ву иза бохург ду иза. لا ذنب عليه, цунна къа долуш, цунна къа дац хьуна, تعجل أو تأخر, иза сихвеллехь я цо и хан тӀаьхьатеттинехь а. كما روينا, аьлла дика хир дарий те, вайна дийцина ма-хиллара, من حج, كما روينا, вай кхул хьалха ма-дийццара бохург ду иза. من حج, Делан Элчан хьадис. من حج فلم يرفث ولا يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Хьаьж дина хилла волу стага, и хьаьж дечу хенахь, тӀаккха къинош ца летош, Дала шена ца магийнарг ца лелош. Оцунах марзо ца оьцуш хӀусамнаношца. Иза юхаверзар ву, كيوم ولدته أمه, шен нанас винчу денахь санна. Шен нанас винчу хенахь муха вара иза тӀаьхьа цхьа а къа доцуш, иштта цхьа а къа доцуш юхаверзар ву иза цигара боху. وهذا قول علي وابن مسعود. قوله تعالى, АллахӀан дош, لمن اتقى бохуш дерг, أي لمن اتقى أن يصيب في حجه شيئا نهاه الله عنه. Кхоьруш хилларг, ша шен оцу хьаьж дечу хенахь Дала шена ца магийнарг шега кхачар. كما قال, иштта аьлла ма-хиллара, من حج فلم يرفث ولم يفسق. Хьаьж дина хилла волу стага, فلم يرفث, вай ма-аллара кхул хьалха, марзо ца оьцу цо шен хӀусамненца, ولم يفسق, я къа ца латадеш, фискъал ца еш. قال ابن مسعود, баха, إنما جعلت مغفرة الذنوب لمن اتقى الله تعالى في حجه. Баккъала къиношна гечдар дина-кх АллахӀах кхоьруш хилла верг ша хьаьж дечу хенахь. وفي رواية الكلبي عن ابن عباس, гар ду, معناه, цуьнан маьӀна, لمن اتقى бохуш дерг, الصيد, صيد, ирчо яр ду-кх иза, охотиться дарх кхоьруш хилларг. لا يحل له, цунна мегаш дац хьуна, أن يقتل صيدا حتى تخلو أيام التشريق. Айяму ташрикъ дӀадаллалца цунна охотиться дан мегаш дац. وقال أبو العالية, боху, ذهب أئمة, Ӏелам наха, шен Ӏелам нах, Ӏелам нех мнение ю хьуна, Ӏелам нах шен тӀехь хилла болу хӀума, إن اتقى فيما بقي من عمره. Нагахь санна иза кхоьруш хиллехь АллахӀах шайн дисина долчу дахарехь аьлла маьӀна ду боху цара. Хьаьж динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьайн дисина долчу дахарехь хьо АллахӀах кхоьруш хиллахь бохург ду хьуна кхузахь лууш дерг боху. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Шу АллахӀах кхоьрийла-кх, шуна хуийла, баккъала шу АллахӀе доьрзур дуй. تجمعون في الآخرة, шу эхартахь вовшах тухур ду лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. فيجزيكم بأعمالكم, аша йинчу Ӏамалшах, Цо аша йинчу Ӏамалшах шуна бекхам бийр бу. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.